makin larut menerima kabar nan urang sampaikan mendedi kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu laina pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu laina pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu laina pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi